tere, head televaatajad ja tere tulemast vaatama saadet Teler TV. Tere ka minu poolt. Nagu te teate, on meil saate kõrval ka meie enda interneti koduleht teler.tv, kus te saate promoda nii ennast, oma loomingut, kui ka võtta osa erinevatest konkurssidest. Parasjagu ongi meil käimas kaks konkurssi. Üks on siis Suve sündmus 2009, mille peaauhinnaks on vinge videokaamera. Ja teine konkurss on Suve modell 2009. Ja ka mõlema kohta leiate ikka rohkem informatsiooni meie kodulehelt teler.tv. Just nimelt, aga nüüd ilma pikem jututa on teie ees kohe meie tänased põnevad lood. Nii siis oma järgmises loos tutvustame teile modelliagentuuri assistendi tööd. Kuidas meeldiks teile töötada ilusate inimeste keskel, välismaaga suhtlemine ning modellidele võimaluste andmine? Ja vaadake, kas teie meelest võiks olla see unistuste töö. Moemaailm, modelli, sära, glamuur, see kõik tundub nii ahvatlev, särav ja huvitav ning põnev. Seisame siin elavate modellide agentuuri ukse taga. Lähme vaatame, milline näeb välja ühe assistendi tegelik tööpäev. Lukus on! Tahaks küll väga tulla. Võibolla võtkid. Me tahaks jala modelli maailma ukse vahele pista. Tule vaata, miks me sobime modellideks. No sorry, eks see legi peale? Tere! Priili sinimust olge. Jaa! Või kõrvas! Tere, tulge edasi, tulge edasi. Nii, kuhu me minna? Kas sa võtta tänast ära? Meil on siin kaks karust, et siin all on meil modellidel peatumisvõimalus, kes tulevad mujalt kui Tallinnast, et kaks sõukest külaliste tuba ja väike garderoob seal taga, kus on riided. Ma olen see modellid on nii kurnav, et siin vahepeal tuleb iskavad pigali ja magavad ennast välja. See on ju, me ju kõik teame modellid elu, et sõgi pidutsemine ja väljas käimine. Tulge ülesse, meil on kontor, et mõrra. Nii, ja lähme vaatame siis kontorisse. Siin on meil Living Modelsi assistent, tere! Mis sa praegu teed? Kuidas su tööpäev välja näeb? Praegune tööpäev välja näeb nii, et ma panen uued pillid ülesse ja siis üritan meie tüdrukute ja poisid ära saata välismaale. Et nad siis suvel ei oleks meil Eestis ja ei raiskaks oma aega. No mitu inimest sa päevas piiri taha saadad? Mingi kolm võibolla, kui läheb ilusti ja vahest võibolla end üks, aga see täiesti oleneb, noh. Et kuidas nagu soovi on ja kui kaua ühe või teise asjaga läheb aega. Suvel on kindlasti rohkem minejaid, eks ole? Suvel jah, kuna kõigil on kool läbi ja siis ei ole midagi, mis neid hoiab kinni. Aga on noored julged, lähevad ikka? Või on ka neid, kes ei taha minna? Ikka enamused on julged, aga need, kes ei julge, siis me räägime need julgeteks. Käib väike kauplemine, jah? Vahest juhtub küll, et vahest on vanemad vastu ja siis me üritame vanemad ka ühele poole saada. Aga mis sa veel oma töö juures teed peale selle, et sa saadad piiri taha? No tegelen ka Eesti turuga, et näiteks mingid ajakirjad, showd, siis räägin Eesti klientidega, et kas kuidas seda läbi viia ja kuidas seda üldse korraldada ja kes läheb sinna, kes ei lähe, annan mingid soovitusi ja nii edasi. Et sinu töö on hästi mitmekesin, et kus sa sellist asja õppinud oled? Kas lihtsalt töökäigus? Pigem töökäigus, et ma ei ole seda õppinud. Ma arvan, et seda ei saa õppida. Ma ei saa õppida. Aga kas sulle meeldib enda töö? Ma olen väga rahul sellega, aga ma ütlen, et see meeldib mulle. Kuule, aga näita meile, millised on sinu igapäevased töövahendid? Mis asjadega sa teed tööd? Ja ära ütle nüüd, ära näita mulle hiirti oma pastakat ja märkmiku, vaid reaalselt, mida sa teed? Kas sul on Polaroid kaamera, millega sa pilte teed? On sul mingisugune graafik, kuhu sa inimese kirja paned, kes välismaal viibivad? See suhtes, et mu igane päevane töö kindlasti on Photoshop ja siis kaamera, mida oleval hetkel kasutatakse teises ruumis pildistamise jaoks. Siis sentimeeter ja... Oota, aga räägi ka siis, mida sa täpselt millega teed ja miks? Näiteks Photoshopiga ma retusheerin ja korraldan pilte teen korraks. Mis sa teed, et kui kellegil on midagi rohele libla hamba vahele jäänud, et siis tõmbad valgeks või? Just nimelt seda ma ka teen. Ja siis on hästi palju pabereid.
mida ma ka kasutan selleks, et märkida üles kõik vajalikku. Ühesõnaga, sa oled arvutigraafik, sa oled sekretariaalsed töötajad, sa oled reisiagent, sa oled fotograaf, psühholoog. Nõustaja. mis sa veel teed? No ma arvan, et siis kindlasti kui tüdrukutel on midagi rääkida või millest midagi neid vaevas, ma kindlasti kuulan, et saan mingit nõud neile ühest või teisest asjast ja siis no, annan mingid soovitusi näiteks, kuidas ennast paremini vormis hoida. Elustiili guru. Just nimelt. Siis kui meil tuleb käesning, siis ma valmistan ette nende bookid, komkaardid. Mis asi on book, mis asi on komkaard, aga meie küll teame, aga tegelikult tavaliselt ei tea, sina tead, Silja. Mis asi on book? Ja mis asi on komkaard? No, ei tea. Siin on näiteks meie ühetüdruku book. Book on nagu raamat, mis sisaldab kõiki sinu töid ja kõike, mida sa oled nagu teinud. Nüüd mõlemad on meie tüdrukud, eelmiselt või kaks kuud tagasi tegid vist ajakirja Budoari. Siis need on nagu näiteks tess on minu pildistatud. Sinu enda tehtud pilt? Ja, minu enda tehtud pilt. Uskumatu naine. Samuti ka see enne on kaks meie tüdrukud meil kõrval toas oleval stuudios tegime üks päev. Mm-hmm. Need on nagu retusheeritud, samasti stilistika. Aga sa stilisti töötad ka? No ma nagu pildistamise ajal ikka vaatan, mis tüdrukutel selga saab. See on ka meie stuudios tehtud. Kuule, aga räägi nüüd, me oleme siin palju toredatest asjadest rääkinud, aga mis sul näiteks, mis arvab, mis sul on emotsionaalselt kõige raskem selle töö juures? Siis, kui sa pead kellelgi ütlema, et kuule, tead sa, sul on punnid näos või sa oled paks. Mõõdulint ei valeta. Praegu Milanos ei saa enne, kui sa 3 kilo alla võtad. Et kuidas sa saad noorel inimese öelda, kes on nii ilus ja armas? No see sõttes, et see ole keeruline. Ma lihtsalt ütlen, et vaata, ma ütlen, et kui sa, ma saadan sind oleval hetkel nii nagu sa oled, sul hakkab endal nagu halb olla seal. Kuna võrreldes teistega, sa oled natukene suurem ja... Mitte vajalikus mõõdus. Ja ma siis ütlen, et võiks näiteks ära öelda mõnele koogile ja mõnele jäätisele. Et see ei tee midagi nagu halba sulle, tegelikult isegi mõnes mõttes tervislikum. No nii. Aga tead sa, mis me nüüd hiilime ja vaatame lihtsalt kõrvalt, et mis sa siis teed selle Martiniga? Me võtame Martinilt mõõtmas. Martin, on sul hirm ka natukene või? Arvad, et oled kaalus juurde võtnud? Ma ei oska öelda. Ja väike loodad, et oled pikemaks kasvanud? No, mitte seda. Pikemaks poisid ei kasva enam kahjuks. Kõik me poisid kasvanud kui nii. Martin, vana sa oled? 19. Ah, no siis veel kasvab, siis on veel lootust, aga tüdrukud vähemalt kasvavad kuni 19. Kuule, kui sa tänaval kõnnid, kas sa siis võid peast öelda inimeste mõõdud ära, et aha, see nii pikk puus on tal, nii lai keskkoht on nii? On jah. Sõige professionaalne kritinism on ka mõningkord teinekord sees või? Ma arvan, et iga inimene on ilus omad moodi. Vahend selles, et mõni sobib modelliks, mõni mitte. Ja kindlasti mõõtmed niimoodi ma suudan silma pealt juba ära öelda, et kellel missugune puus ja... Kuule, aga kas sinu töö juurde kuulub ka näiteks uute modellide leidmine agentuuri? Kindlasti, meil... Näe, Silja, ka see veel juurde. Me kõik otsime uusi modelle. Kui Martin tõi meile tüdruku, kena tüdruku ja... Taivo, kes meil pildistab ja tegeleb poistega, samuti otsib uusi nägusi ja Evelin, nii et igalt poolt tulevad ka ise saadavad, nii et... Kuule, mis sa praegu kirja paned, et alt poolt hakkad ja siis üles, jah? Alt poolt võtan puusad, tuleb talje ja rindjaulad. Ja nüüd lähme fotoruumi ja vaatame, kuidas tehakse pilte.